iti masakbayan. Oh! Nini. Apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka, Joy? Aginawa ko na, Aldrin. Ha? Wan, kayat ko timangan iti mangga. Ngamawan mo't igatang ko. Ingka man gumatang, tamakapang panganak at talaga iti mangga. Ay, awan kwartak. Makapang panganak nga rod iti mangga. Kayat ko tinaalsam. Ingka man kita iti sukay di kusina. Taday jay laangan ti inumam. Anya? Naalsam mo't laday jay. Di day jayan. Aldrin, kayat ko ti mangga. Ingka dumawat ka ni nanang mo iti igatang mo iti mangga. Awan kwarta ni nanang. Isungawan inted na. Sapay nagado ti kayat ko akanan. Kayat ko pa iti agsida iti pork chop. Awan nga rod igatang ta. Agsida ka langan iti saluyot. Taiso ti ado ijay likodan ti balay. Libre pay. Diyak kayat ti saluyot. Awan maramidan ta. Tawan nga rod kwarta ta. Anya matan. Ingka aginaw, Joy. Anyat aramidam. Nakatugaw ka lang dito'y balkon? Ha, apay, day tala ka di mga ti amom nga aramidan? Ha? Sige, nanang. No, apay ang nagisangput pay lang ni Aldrin iti sa bali pay ang mapakpakan dito'y balay. Naimbag kumamot no makatulong iti trabaho. Sige, nanang. Ina ko naginaw. Rumbang laeng. Awan katulong mi dito'y balay. Iso asika ti aginaw. Inungong tanak manen ni nanang mo, Aldrin. Kapay. Itian niya aga po. Sana kla nakapaginaw adagos. Ngaminong tanakon. Anya? Paimanta kasaritak ni nanang. Saanan? Amang ano at nga agungot. Bay amta kasaritak. Nasayat adda kayo nanang. Apay nga inungong tanyo ni Joy? Tanagipulong gayam kan ka. Hoy, Aldrin, no saan ang makaanos? Pumanaw langan dito'y balay. Apay ka diya kagura yun ni Joy. Gapaw tagpada kayo asadot. Katsi ka, anyat araramidam iti inaldaw. Mapan ka laang makibilbilyard. Di ka pa'y magsapul iti panggadam. Awan nga rod masapulan na panggadan. Apay, kika di trabaho ti mangsapul kan ka? Engkag sapul iti panggadam. No kumata di kasadot nga agadal, nalabit ang nakalpas kaitan. Kat nalabit nga damot natalgad a panggadam. Makauma kayo mat. Pumanaw kami man langan dito'y balay. Ala, pumanaw kayaw, kat makaamu kamatan iti biyagyo. Kardo, kumusta nga tamatan ni Joy? Diyak makontak ti cellphone na. Saan asyak ti pagdamagam iti dayta? Tagburkla ang ti darak. Awanan bibiyang ko iti sukir ng anak mo. Anak mo paila ni Joy. Iso atulungan ta kuma. Kasanong agnakam no panoy nuyam mat iti aramid na. Agasam dayta. Imbis nga agadal. Ngam nakitaraykit din iti awan serbina a tao. Oray pay. Agda nagaklatakan ko na. Amang ano mabisbisinan ti anak ta. Nasaya at mat no kasta. Tapno makaamires. Kadyak kayat atulungam ni Joy. Tano aramidam dayta. Dosaan ka. Anya. Hello? Hello, Tita Edna. Nakaawang kayo man? Wan, Ana. Nasarakam ka din no sa dino ti ayan ti gayam mo, iha. Wan, Tita. Ijay balay ti boyfriend na. Amom ka din no sa dino. Wan, Tita. Imbaga kanyak ni Joy ididinamag ko. Mabalin ka di ako yuganak iti balay di boyfriend na. Sige, Tita. Ibagayo laang no kaano. Basta awan klase ka. Sige, iha. Katagyaman,ak. Bye. Naimbag pa'y ni Ana. Tanagakat nga agadal. Ngam ni Joy. Sakit ti ulo.
damot na dito yung makaranta, Aldrin. Sana ka komportable dito eh. Kalapaw ti pag naudanta. Sakit kataltalunan pa eh. Naimbag ditoy, tasanta nga gabang. Awan agnana ditoy kalapaw dangkal kalaw. Iso ada talangan. Ngam, Aldrin. Diyak kayat dito eh. No di mo kayat, agawid kalangan di balayo. Apa eh? Saan na ka din nga ayatan? Takas tati bagam? Kunam mo tasan ka komportable ditoy. Di agawid kalangan di balayo. Ay, saan? Ay, ayatan ka. Kat di ka kayat apanawan. Nasayat no kasta. Ala, nagluto kan. Mabisina kon. At dain nalata abagas kan sida ni Jabalay. Day dyan ti ilutom. Sana bale, tadamot kaldiro ditoy. Kan asidag ti pagsakduan iti danom. Diyak ka mo ti agluto iti kayo. Ala, gisagana mo ti ilutom. Ta siya akong ti agpasgad iti kayo. Nagmayat mat gayam diti kataltalunan. Nga oray kalapaw laang daytoy ayanta. Ngamin, presko iti mata. Pasig aberde ti aglawlaw. Nasayat mo ta magustom gayam ditoy. Naimbag ditoy. Tawan ti mangmangag ko a sermon. Sabagay ah. Ala, maturog takit din. Mayat ti maturog iti kastoy nga oras. Ay, sabagay, oray siya. Kaya't ko mati maturo. Ala, nagilad tan. Maturog takit din. Nang runak at mayat ti angin. Medyo nalamiis. Ay, wan nga rod. Sagoy at piyapanak at talaga. Imayak, tao may kaawisan, Aldrin. Mapantama kiburas iti lubyas ni Nana Carmen inton bigat. Agburas iti lubyas? Wan, kuna namang kita kano iti kadwa ka. Iso analagip ka. Dagasan tamutan dahil yung kan andoy. O sige, umayak. Sige nga rod, masapa ka inton bigat nga umay ah. Wen, masapa akto. Ala, ka nagtrabaho. Tapno di ka maladaw, Aldrin. Sige nga rad. Agawid akto intonal daw. Isong agluto ka. Wan, ala, inkan. Sapay masaduta ko mga agtrabaho. Inkakit din. Agtrabaho ka. Tapno ada igatang ta iti kananta. Ala agawa am ti agpuros, Aldrin. Agtugtugaw ka matlat taditan. Amangan numakita na kanina na Carmen, katagungat. Nagparamot ngamin. Saan na bale nakakalugong ka iti silag. Ala, ituloy mo ti agtrabaho. Sige man langan. Aggagat ka. Tapno makaulit ka manan ang makitagad ditoy. Tano ipakita masadot ka. Ay awan saan kanton ang makaulit? Wanan. Ituloy kong trabaho. Agawit tayo na mapanmangan, Aldrin. Agsubli tayo unton alauna. Wen Pedring. Ala, hintayo na. Tapno di tayo maladaw. Sige. Di ka maladaw Rumbang nga alauna. Adda tayo dito'y garden. Wen, sa anak to amala daw. Hoy, Aldrin. Apay ang nagilad ka matan. Inkan iti trabaho Maturugak langan. Nabanugak ita ang nagtrabaho. Saan ka nga rod nga agtrabaho? Ag half day ka? Wen, kayat ko ti maturog. Ngam sayang matimat gadam ita amalam. No bigat to manan na. Ala, tamaturugak bay. Di kan sumanaw. Dito'y gayam ti balay ta Aldrin, kabsat. Si kakaditi inana? Wen. Siyak, Mrs. Apay, asino ka? Kan anya ti masapul yaw. Siyak ti ina ni Joy. Kat ni Ana day ti kadwak. Gayam ni Joy. Kayat ko asarong karan ti anak ko. Isa nagpakuyog akin ni Ana. Anak mo gayam ni Joy. Ay, awan dan dito balay. Pimanaw dan, tadida kayat ti kanayon ang masirmunan. Napandanag na eden ije kataltalunan. Anya? Ay, binaybay ak idan, tapno agnakam da. Dida kayat ti paisuro. Jay anak mo, no ibagak nga aginaw, nakamisuot. Apay,
Kasjay ka ditin sursurom mi jay anak mo. Ha? Isuan na saya at matapim manaw dan ditoy. Tadikat isupay apakpakanan. Anya? Masurunak kadakwada. Nagpadaan da nga awan amuna. Awan pa'y pakaay-aywan kadakwada. Kapsat, sa dino atalon ti pakakitaan mi kadakwada. Kayat ko ida amakita. Sige, dumngeg kayo ta isurok kada kayo. Dayjay ang tita Edna, makita kunti kalapaw. Ay, medyo aday umat gayam ti kalapaw nga yanda. Hay, maanusan ka din ni Joy tagnood dito eh. Nagadayo. Uwan nga roon. Anya matan dayjay agayam ko. Ta nagsardengkit din iti panagadal na. Kat simurot iti boyfriend na. Naimbag kapay, Ana. Tagtultuloy kalatta iti panagadal mo. Wan, tita. Adda anak mo't iti boyfriend. Ngam nagagat kami nga agadal. Ngamin, adda arapaap mi iti biyag. Kasta tinasayaan, iha. Ituloy iti agagat nga agadal. Tapno mas nasaysaya at to, ti masakbayan yo. Joy, kumusta kan? Mama, anya ti kandayo dito eh. Dito iti pagnanaudan nyo. Ay unay kan, Joy. Maanusam ti agnaud iti kastoy akalapaw laeng. Anya ko ma, naragsakak mama. Ngamin, kadwak ti lalaki nga ay ayatat. Ayan ti boyfriend mo. Adda di taunag, nakaturog. Anya, abay, awan trabaho na. Nagtrabaho itay agsapa. Napanakiboras iti lubyas. Ngam nabannog ka no, iso asaanan asimrag pay. Iso aday ta, naturugan. Ay, awan na saya at amasakbayan nyo no kastalaang, Joy. Agawit ka ni Jebalay, kat ituloy mo ti agadal. Naragsakak dito ay mama, takadwak ni Aldrin. Anya, Ikandak langan iti kwarta, no kayat da katulungan mama. Tadyak kayat ti agawit iti balay, no jak kadwa ni Aldrin. Ada kwarta ka inted ni mama, inikannak iti 5,000. Ha? Nagsayatan? Uray saan ako nga agtrabaho, ayos lata. Agtrabaho ka kumalata ah? Saanin? Sana bali? Tadamat deta inted ni mamam. Agtrabaho ka lata Aldrin. Iti kasta, saan ta ang maawanan iti kwarta? Nang runa kat agdadagsan akon. Kasanon nga, iti panagpasngay ko. No agpasngay ka, inkanto agkid daw iti tulong ni mamam. Imposible di nakatulungan. Anya? Wala, bak nang kayo mat. Isu at tulungan na tanto ni mamam. Ay, jak amo nga agnanaid gayam da Aldrin kanti ka din nanay di kalapaw ko. Manang loreng. Ay, uray siyak. Jak ambaw nga ijay gayam tinapananda nagnaudan. Di na dahil dati kandado ti ridaw. Ti jak pa'y kayat. Saan daman lang nga impakada. Anya? Ay, una yan dagijay atat tao. Tadi daman la nagpakada. Apay nga mina pinapanaw mo iday di balayaw. Isuda tinagdisnudo api manaw. Ngamin, di da kayat ti kanayon ang masirmunan. Apay nga mina kanayon mo ida sirmunan. Masurunak nga road. Tawan lang nga rodan ti trabaho ni Aldrin. Ngam nang isang putpaylaeng iti babae. Anya nga rod ngay. Ano sama? Taanak mo mat ni Aldrin. Ay, Jack makaanos. Inak man ida kasarita. Sige, kat bagbagaam ida. Ne, da kayo mat nga mangkal. Jak magustuhan ti naramid yaw. Di kayo man lang nagpakada, ngam nagnaid kayo dito'y kalapaw. Masadutak kami na mapanpaylay di balayo, angkal. Nukastam la asadot, Aldrin. Awan lat amukaw na sumaya ti biyagmaw. Anya ka diya talaga ti bagayo. Temay kayo, angkal. Umay ko ibaga, apalagdaem to'y kalapaw. Tapno inton pa nagbabagyaw, saan to ama itayab ti atap na.
Anya? Da kayo na. Amo kaya mo ter aramidak. Ingka mang patpat iti kugon. Ta isaw ti pagatep mau. Jak kabalan nga aramidan day tangkal. Ala, no di mo aramidan, makamukang araw. Agawid kami to iti balay. No pa nagbabagyo, angkal. Ay, si kanti kasasadutan iti amin asadot, Aldrin. Adtoyin ti sweldo ni Aldrin iti panagpurdiya na, Joy. Awata mon. Agyaman na, kadring. Ayan ka din, Aldrin. Napan na nga la iti pakpako, iti igid ti karayan. Laukan mi iti kamatis. Siguro. Paumayan day jay. Taitay pay aldaw anapan. Ay, Joy. Imbag man tamagustuhan ni Aldrin. Kat sadot a tao. Ay na. Ada pa nagbaliw ti tao, Pedring. Sabagay Ala sapay ko mga rod tagbaliw. Joy! Ay, ada ni Aldrin. Garang gandyang ka matababayan niya. Nay, apayin, tinong pamatan, Aldrin. Nay, apayin nga tinanog na, Aldrin. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay o itaalawas ang napaulwan. Natibker nga ayat, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nakitaray ni Joy kan ni Aldrin, kat nakipagnaadda iti ayan tinaganak da itoy. Kanayon ida nga ungtan ti ina ni Aldrin, gapo tadida mo ti tumulong, iti trabaho iti balay. Gapo iti dayta, pimanaw da, kat napandanag naad, iti kalapaw iti kataltalunan. Iti maysang aldaw, ni Pedring tinangipan iti sweldo ni Aldrin, iti panagburas da iti lubyas, kat ni Joy tinangyawatan na, gapo taawan ni Aldrin. Apag iso asimangpat ni Aldrin, itagagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas ang napaulwan. Natibker nga ayat, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Garang gandyang ka, babae! Ni, apay atinong pamatin ni Joy, Aldrin. Aldrin! Apay adinanog nakbatan, Aldrin. Apay ngay. Pumanaw kan dito, Pedring. Gadyak kayat amakita ka pa'y. Aguray ka. Lawlawagan ta ti amin, Aldrin. Agimon ka kadita dak ditoy. Wen! Gadyak kayat nga da sa bali akasarsarita ni Joy. Di kagdanag. Saan ko nga agawon kan ka ni Joy? Imay ko lain yag tesweldom ang nagburas iti lubyas. Ay, kaasimat ni Joy iti denam. Anya? Sige, inakon. Joy, awan na saya at amasak bayam. Di ta sadot asim murutam. Nita. Inakon. Anday ko? Binalas ka lang iti panangtong pamkanyak. Anya? Padasan nakpay atong paan tapanawan ka. Kasta ti inaramid ni Aldrin, Uncle Kaloy. Impakaamukla ka dayo. Ay, pasensya mo day ja tao. Tasaan sa mo't alimpyo ti panunot na. Kasdya ka di talaga ni Aldrin. Di na kaya timanggad, Uncle. Agasam, inayabak akadwami nga agburas iti lubyas. Ngam saanan ang nagsubli, iti kamalaman na. Wen barawk, talaga asadot day ja akaanakak. Kasanong tibiyag da kan ni Joy no kasta, Uncle. Natural nga agrigat dantaw. Tat sadot dalakit nga raud. Salag na kayo, no talaga nga agbisindan. Imayak tasarungkaran ka, Joy. Kumusta kan?
Kastoy lata. Agdadagsan akon. Agdadagsan kan? Wan, Ala, nagpakita kan iti doktor? saan pa'y? Agpakita kan iti doktor tairisetaan da ka iti vitaminam. Awan mat aramatag a kwarta. Init kan nakamit ni mamam iti kwarta. Saan ka di? Iso day jati gatgatang mi iti kanan mi. Manulaangan tinatda. Anya? Apay, awan trabaho nila kay mo? Awan, Kat sa dino ngay tayan na. napan nakibilyard. Anya? Ala, kasano nga rudan no awan panggadan nila kay mo? Kasanunton ti biyagyo? Kasanon ti panaganak munto? Amok adinak baybayan ni mama. Sa bagay, ngam nasaysaya at latta kuman no adda panggadan nila kay mo. Awan nga rod masapulan na at trabaho. Kat, kontento ka iti biyag mo kankwana? Okay laang kan ka, adito'y ti pagnanaadam? Idinto ta nagpintas ti balayo? Ayos laang. Naragsakak, takadwak ni Aldrin. Ay, sa balimat at talaga ti panunot mo anya. Wan saan mat nga agpapada ti panunot ti tao? Husto ka. Tasyak, adda nga agpay so boyfriend ko. Ngam, agpada kami nga adda ambisyon na iti biyag. Ti makalpas kami iti panagadal mi. Kan, maadaan kami to iti natalgad at trabaho. Ay, daytoy siguro ti gasat ko. Saan, friend? Saan akas to'y tigasat mo no pagtayakam tapanunot mo? Ha? Pagandaram tapanunot mo, Joy. Agamiris ka. Agbalin kanto amay sa a professional, no pagandaram kumatapanunot mo. Kayat mo ka di asawan nga agawid aklangan iji balay mi? Anya ka di ti maiparbang nga aramidam. Ti agawid, wenno agtalinaed dito'y kalapaw apag nanaedam. Sa anak ang naragsak no awan ni Aldrin iti danak. Alo, si kalata ti makaam mo, friend. Kat alaang, agan-anad ka akanayon, nang runa kat masikugkan. Joy, ikanak man iti kwartam. Ha? Kwarta? Apay? Igatang ko iti arak. Kan karne asidanta. Arak kan karne? Hawen, makin inumak iti arak. Kan makasidsidak iti karne. Oh, sige. Ikan ka. Ingka nga rod gumatang. Joy, agpulutan da bay. Ato ba iti karne alinuto da? Isardang mo ti uminom. Nabartakan. Gusto ya ti biyag. Swerte akan ka, Joy. Ngamin, bagnang kayo. Ures sana ko nagtrabaho. Saan talata nga agbisin? Ala, husto na ito na panaginom mo. Agita ka di tanta maturog kan. Ay, Joy. Hindi na ko mapampanawan, ha? Ipatay ko lagi din. Panawan, nak. Hindi ka agdanag, Aldrin. Saan ka apanawan? Si marungkar ka ka din kini Joy, Ana? Wen, tita Edna, sinarungkarak idi kalman, kat masikugmat gaya man. Anya, masikog? Wen, tita, kat awan trabaho di asawa na. Kat ti kwarta nga intadyo idi, iso ti inutan da nga igat-gatang iti kananda. Anya, Masurunak iti asawa na, tita. Apay asaan amanggad. Kaasi ni Joy iti nana. sige Ana. Agyaman iti impaka mom, iha. Sige, tita. Kastapay nga rod. Bye! Bye, Ana. Wah, kasano itanda ito eh? Masikogan ni Joy? Kardo, amom ka di amasikogan ni Joy nga anak ta. Awan bibiyang ko iti garanggandyang nga anak mo. Di ka agsao iti kasta iti anak mo. Awan bibiyang ko kankwana. No agsubli dito'y balay, awatek. Ngamjak kayat, akadwa na jay awanan bain, akayan ayat na.
Karto. Ngam no di na mapanawan ti kaayan-ayat na. Makaamon iti biyag na. Awan bibiyang ko kan kuana, nga uray pa agrigat. Apay nga imay ka, Aldrain, at nakadi magam. Kwa, umutang ako may ti kwartayo, Uncle. Bayadak to inton sumangpat ti sustento ni Joy. Manipod ki ni mamana. Anya? Ik kan ni mamana iti kwartana? Uwan, Uncle. Iso ka di, adi ka nagtrabaho, tadamang pakpakan kada kayaw. Kaslakas tan, Uncle. Bidot day ta ka anakan. Naskain amangged ka. Tapno di kay agbisain. Alakit din. Pautangan da kon iti sangaribo, Uncle. Taka sa pulak ti kwarta. Pangusaram iti sangaribaw. Igatang ko iti kanan mi, ha? Ay, sige. Pautangan ka. Gambayadam tao. Uwan, Uncle. Bayadak to. Inton sumangpat ti kwarta ni Joy. Apay nga imay ka dito'y balay, Aldrin. Sakit na bartek ka. Una, tanapanak nag-happy-happy. Anya, agawid kan ijay kalapaw yaw. Dito yakon, agawid na lang. Kasanon ni Joy nga agururay kan ka. Dito yak pala nga maturog, nanang. Inton bigatan nga gawid na kay kalabaw. Ala, maturog ka dito yan. Taag sarita ta, inton mausawan ka. Ayan ni Aldrain, tayabak at ang danak ije gardin kao. Siyak man laang ti ayaban niyo ang makitangdan iti garden niyo, Uncle. Taisopay ti tangdan ko. Ha? Sika? Apay, amo maya ti makitang dan. Sursurwak, Uncle. Isopay ti matgadak. Mala, nulakit ta kayat mo. O di sige, umay ka. Tamakiburas ka iti strawberry. Strawberry? Wow! Sige, Uncle. Mayatak. Isopay at itangdan ko. Aw, anya, Joy. Nariknam ti bannog mo. Wan, Uncle. Ita lang agtrabaho ak iti kastoy. Ngam, magustwak ti agburas iti strawberry. Mala, agmerienda ka metan, Joy. Mangalakan iti tinapay akanam. Wan, Uncle. Mom Joy, tibalakat ko ken ka. Ket nasaysayaat no agawid ka lang nga ni Jabalayaw. Uncle? Tayjay, nanam ay tibiyag mo. Pudno, ay ayatam ni Aldrain, iswadi mo mapanawan. Ngamsik hangay, pudno ka day nga ay ayatin na ka. Uncle? Amok, sana nagawid idi rabi ije kalapaw yaw. Gaputan na bartek ang nagawid ije balayda. Ket ti inutang na asang aribaw, iso siguro timbartek na. Sangaribo, Uncle? Imutang iti sangaribaw, ket bayadan na kanaw inton sumang pati kwartam nga gapukin ni mamam. Anya? Kasi ka lang iti den na ni Aldrain, Joy. Oh, Joy! Sikamot day tamasabat ko. Kaslanapan ka nakitangdan Tanakakalugong ka iti silag. Wan, Pedring. Napanak nakiburas iti strawberry. Inikan nakngarod ni Uncle Kaloy iti strawberry. Eket, ayan ni Aldrin. Nalabit asim mangputan iti kalapaw. Ala, agawid kan. Tagawid ak maten. Wan, Pedring. O sige. Ay, imbag pa'y ni Pedring tanagagat ng trabaho. Ngam ni Aldrin. Husto ti ko na ti kaadwan. Sadot! Nakita kayo manan ang nagsarita kini Pitring. Anya tinagsarita nyo, ha? Dinamag na laeng. No sa dino tinagkapwak. Kaslang. Amangan mat no at pagtultulagan nyo, ha? Anya? Iti ka nito ang maamuak agulguliban nak. Makaraman ka kanyak. Saan ka agulguliban? Ala, nagluto kan. Tani, mabisina kon. Anya?
Nabannuga ka na pa nakipurdiya. Isuasikan ti agluto. Ure pay, agluto kan. Trabahom day ta. Ti agluto kan naglaba. Kan pagserbyan nak nga asawam. Nga uray na banugak. Ano sama? Trabahom day ta, tas sikat ti babae. Katsika, anya ti trabahom. Ti mapan makibilyag. Kan uminom iti arak. Nagadulakit din nga mo maya. Agluto kan kunak ni. Tamangan no, anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Anya. Palaagan ka manan, Edna. Iti kanito nga ikam ni Joy iti kwarta. Dusaan ka. Bayam ama ka ameris kunak manan. Iti kanito nga agrigat. Agawid tumatladay jay. Ngam ka, Simot. Sapay masikog matgayapan. Heh, tidang nga babae. Tatalaga apag-high blood nak. Kaday jay matalalaki. Nagpuskul ti rumpa na. Awanan bain. Huston, Cardo. Sumardeng kan. Awanan maaramidan ta. Unayan ni Joy. Tadi man la nakapili tinasaysaya at kumamat ti ugali na lalaki. Ite kasta, saan ko mga agrigat? Awan mauray ni Joy at tulong manipod kadata. Agsublino kayat na. Ngam isulaeng. Jak kayat nga isurot na ti awanan bain akadendennana. Tamangan, nuan yapay ti maaramid ko kan na. Kasanon nagbalbaliw ni Aldrin. Anya ko maapa nagbalbaliw ti aramiden na. Nga aggagat, katagsapol iti panggadan na. Saan nga umdas dayta? Cardo, Maaknun ko ang manugang. Numapaduras na, tibiyag na. Kastoy manan ti sidaon ta. Saluyot manan. Iso nga rod ti libre ang maalala ang di tayo gigid. Ay, agbababawi aksan anak itaray kan ka. Anya? Awan mo't pa nagpursigim iti biyag. Amumot ama si kuga kon. Ngam di ka mo't agtrabaho. San na bali Tadi na kamat baybayan ni mamam. Urayam, ikan na kanto manen iti kwartam. Agtrabaho ka, Aldrin. Tapno makaurnong ta para iti panagpasingay ko. Awan nga rod pagtrabahwak. Mapan ka kan ni Uncle Kaloy. At napagabyon na kan ka. Isupay titangdan mo. Oh, nasakit ti sikat ko iti kasta trabaho. Anya lata nga rodan ti aramidam. Ti agin inom? Wana, abay. At na reklamom itan? Ay, Aldrin. Talagan saan nagbabawi ka nakitaray kan ka. Awan mat gayam serbim a tao. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Natibker nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinarungkaran ni Ana ni Joy, kat binagbagaan na daytoy, anasaysaya at laangan no agawid, kat ituloy na ti panagadal na. Ngam nasa umat ni Joy, amas naragragsak daytoy, itiden na ni Aldrin. Nakapungtut mo ti ama ni Joy, idinaamuan na masigug daytoy. Gapo iti dayta, binalaagan na ti asawa na. Adi nagamden at tulungan daytoy, tapno agnakam ti anak da. Kabayatan na, simangpat ni Aldrin, kat nagsinong batda kan ni Joy. Gapo taagim imon daytoy kan ni Pidring. Nasa umat ni Joy kan kuana, nga agsapol kumadaytoy iti panggadan na. Tapno makaurnong da, para iti panagpasngay na. Gagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Natibker nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agtrabaho ka, Aldrin.
Tapno makaurnong ka para iti panagpas ngay kunto. Awan nga rod pagtrabaho ak. Mapan ka ni Uncle Kaloy. Ada pagabyon na kan ka. Isupay ti tangdan mo. Nasakit ti sikat ko iti kasta trabaho. Anya lata nga rudan ti aramidam, ti agin inom. Una, apay. At reklamom itan? Ay, Aldrin. Talagan sa nga agbabawi ak anak itaray kan ka. Awan mo't gayam serbim a tao. Anya? No apay nga minanaam mo ka. Nagadukit din asa umo na ya. Hoy, Joy. Palaagan ka man na. Diyak kaya ta makisarsarita ka kinipidring. Tano saan? Makaraman ka kanyak. Agyaman na nakisinarak ka kanyak, anak. Wan tita, awan klasik itangal daw. Iso amakuyog kayo. Agyaman na. Ala, agorder ka iti kayat mo amakan. Manganta, sakbay amapanta sa rungkaran ni Joy. Ag-take out tayo laan ng itimakan nga ipantayo ijay ayan ni Joy, tita. Ijay tayon amangan. Ha? Awon nga paiso. Sige, kasta nga ro diaramidan ta. Ayan ti kwarta nga induling ko, di ti ponda ti pungan ko. Apay nga awan. Aldrin! Aldrin! Oh, apay. Aldrin! Ayan ti kwarta iti ponda ti pungan ko. Isuplim kanyak! Para iti panagpas ngay kunto day jay. Ay na, Joy. Nasapa pa, tapno agidulin ka. Bayam, taigatang ko iti bagas kan si Danda. Makasidsidak ita iti karni iti baboy. Iso nga inak tumakityanda. Anya? Imbagak matan ka, at mo pagdanagan ti panagpas ngay mo to. Ta sigurado at tulungan na ka ni mamam. Tanganag mo na ya. Aldrin! Kan gumatang iti ara ka, tama kain inumak manen. Anya kamutan? Agsapol ka nga miniti panggadam Tapno adda igatang ta iti kananta. Sadot ka a tao! Sa dino ti ayan ni Aldrin. Napaano nakityenda, mama? Gumatang iti bagas kan si daon mi. Kat, kumusta kan ngay, friend? Ad-adakim mo tong ka. Kasta ka di? At dataraon nga insangpet mi apagsasangwan tayo, iha. Dito'y kami amangan. Tapno agsasango tayo, friend. Mabait lang nga rod. Mangirwarak iti plato. O sige, tulungan kan amang isagana iti kanin tayo. Ado ti taraon nga inorder mi. Sigurado ang magustuham, Joy. Naimas ti taraon, mama. Nasaya at mata magustuham, iha. Kat, kumusta nga iti panaginaw mo? Awan parikot, friend. Kat, napan ka din nagpa-check up? Saan pa? Ala, imbagak mo't amapan ka. Tapno irisitaan da ka iti bitaminam. Iha, kayat mo ka di tagregrig at latan dito, eh. Mama. Hay, Joy, agpanunot ka kumaan na imbag. Kita man da ito'y kalapaw yu. Panagkunam ka di, kat natalgad da ito'y apag naadan nyo. Huwag nga agpaiso, iha. Kasla naglaka ang maitayab ti atap na no napigsa ti angin. Kan, amangan paikit di, no agtad-tad iti unag tita. Talaga ka di asadot ti kadenden nam, Joy. Agraman atap to'y kalapaw yu. Di na pa'y matarimaan. Mama. Iha, agsublikan ijay balay. No umanugot kayo nga isurot ko ni Aldrin. Agsubliak, mama. Ngam no saan? Sa anak mo't ngarot nga agsubli ijay. Naragrag sakak ditoy. Iha, Pudno, sadot ni Aldrin. Ngam amok nga agbalbaliw tumatlaang. kasanon no saan? Mama ti ak nga agbalbaliw matlaang, mama. May kami takayat nakakasarita, kapsat. Anya ka di ti gagarayo. Bagbagaan niyo kuman ni Aldrin. Tagsapol itinatalgad apanggadan na. Nangro na tamasikugan ni Choy.
Kasanulangan ti biyagda. Panagkunam kaday kat saan ko abagbagaan ni Aldrain nga agpapan iti anak mo. Ha, agraman di anak mo, sadot matlaeng. Ultimo aginnaw, di na pa'y maaramid. Ha, Ammom kaday akanayon ko ida sermonan, gapo ta nagpadaan da asadot. Day ta tigapo na apimanaw da dito balay. Ket itatapimanaw dan, awanan ti sakit ti ulok. Anya ti kayat da, papakpakandalatan kada kami. Iso akinay kayat kon, apimanaw da. Kabsat, Makaamudan iti biyagda. Agnakam da no agnakam da. Saan no saan. no pa'y kasta. Saan tayo kumaama-uma amang bagbag akadakwada? Ay nauma akon kabsat. Jak maisuro ida. Iso nga awanan bibiyang ko kadakwada. Ay, No adda na kamda. Liklikan da kumatikanayon ko apanagpungtot. Ngarod, nasken ko mga agdalos da dito balay. Agluto da. Tapno inton sumangpet kami anaggapo iti trabaho. Day talamangan ti aramidan may. Angam saan mat, ta isuda pa'y lahat ti mailutuan. kabsat, Ammom kabsat, no panuynuyam ti anak mo, awan na saya at apagbanagan na. Iso abay amida, tapno marignada ti rigat. No agbisin danto, kapilitan a makitaggada. ala, awanan ti makunak. Sige, agpakada kami nga rutan. Agyaman aklaangan iti oras nga impaay mo, kabsat. Nay, asino kayo kaday, madam? Naggapo kayo mat di tabalay dalureng nga kabsat kaw. Kabsat mo ka diti ina ni Aldrin. Ay, wan kabsat. Kahit asino kayo kaday? Anak ko ni Joy. Da kayo gayam ti ina ni Joy. Amuyo ka din ti ayanda. Wan, kabsat. Gap-gapo mi ichay. Ngam di magas kamila dito ay takinasarita mi ti ina ni Aldrin. Ay, panagkunakit na saysaya at apagawidan nyo lang ti anak yo, madam. Kakaasi lang itidan na ni Aldrin naka-anaka. Sobra ti kinasadot dahi di alalaki. Saan ba't nagtrabaho? Nga mas daawak tamang mangandalat tamay. Anya, Imay pa imutang ni Aldrin iti sangaribaw. Takuna na nga igatang da iti bagas kan si dain da kinijaw. Kahit bayadan na ka na no sumangpat ti kwarta ni Joy nga agapukan ka. ha, Tagayam na pan na inyinom. anya. Kat permi ti bartek na. Iso adita balay da tinagawidan na. Agmay-may sa ni Joy, di kalapaw da. Imbakit di tasan nga agbuteng ni Joy nga agmay-may sa ijay. Kabsat, Amom ka day, abayat nga ikam ti anak mo iti kwarta. At adda, asan nga agtrabaho ni Aldrin. Ta siyempre, adda pang namnamaan da. ay, kakaasyak lang amin ti anak ko. Nang ro na pa'y itatamasikukan. Masikugan? Wan, kabsat. Ay, Esa apang nga asiyo ka di pakikit-kita yun ni Joy. Saan anairuam day chay itirikat. Iso nga awan amuna at trabaho. Di makal ayawat amin ti katulong ti kasapulan na. ay, Sikala kuman ti pangital ka kadakwada, kabsat. Pangaasim, tadi mo idabaybayan. Makipagpakaasi ako. Amang ano diyo kabailan tag-drive, tanabanog kayo, tita. Di nagpakadanagan, ana. Kabaulak pa'y tag-drive. Ay, bilibak mo't iti kinatibkar ti panagayat ni Joy kin ni Aldrin, tita. Uray agrigatan, basta ka din nana ni Aldrin asadot. Ay, wun nga rodana. No pa'y kasta, maawatak ti anak ko.
Anyang arod no ay ayaten na launay ni Aldrin. Sa bagay ay, bilibak ka talaga, tita. Uray agrigatan, gapo iti kinasadot ni Aldrin. Ayos latakin ko na. Nainsiriban ka diti kasyay, tita. No saan asikati masagnan, talaga saan. Ngam kadagiti masagnan, dahi ta tinasaya at para kadakwada, kan pakaragsakan da. Sa dino tinapanam, Edna. Sinarong karam ka din ni Joy. Nakasagana ak ado sa Kardo. Sige, aramidam ti kayat mong aramidan kanyak. Natangkan ti ulom. Konsentidor ka. Dinak maawatan, Kardo. Sika ti saan ang makauawat. Mano agat atintin mo ka ni Joy. 3,000. Sige, panuynuyam iti kayat na. Takitaak no adda na saya at apagbanagan na. Maasyanak lang amiin kini Joy, Kardo. Nang rona pa'y tamasikugan. Bayam nga agrigat. Kat agawid to. Kasano da makatakder iti bukod da asaka. No kanayon mo nga ikan iti kwarta. Kardo, Maudin dayta, Edna. Jak kayatan nga ulitam. Ne, nagadumat ta na taraon day ta. Amok, imay ni mamam. Kat inikan na kamanan iti kwarta. Aldrin, Mano tinted na? day talaang makantinted da, awan kwarta. Di ka nagulbud ta sa anak mo't lama mati. Mano tinted na kwarta? 3,000. Ngam orno nga, para iti panagpas ngay kunto. Muto iti kwarta. Tasyak ti manghigam. Anya? Muto yan. Tano saan? Agawag kan ka. Siya ko ti mang idolin. Itad mo kanyak no di mo kayat ti makaraman. Naimbag ta nakita kayo dito paraangan nyo, Nana Loring. Apay ka de Pedreng Barok. Ni Aldrin. Agpapainom iji estor ni Insyang. Ha? Agpapainom? Una na. Nangag ko, nga agyamyaman kan kwa na dagiti kainuman na. Tain libre na ida iti arak. Aniya? Pangalaan na nga iti kwartana. Katawan mo trabaho na, Nana. Ay, jak mo, Pedreng. Amuyo ka day, Nana. Mapan makitagtaggad ni Joy. Tapno lang adda igatang da iti kananda. Kat, anya nga rod ngay, kinayat na mag. Awan ka di asiyo kan ni Joy, Nana. Kasta ka dilatan ti panagsasauyo. Ay na, awanan bibiyang ko kadakwada. Sige, Nana, hinakon. Naibagaklaan kada kayo. Tapno amuyo, no anya ti aramidan di anak yo. Naimbang nga oras mo, Joy. Kastamat kan ka, Pedring. Saan kagayam anak ipurdiya ita? Nalpasan ti trabaho iji garden ni Uncle Kaloy. Ngam ko nana, ama panak to inton bigat, tada ipaarami na kanyak. Agdalos kami kano iti roon. Kadwami ni bakit na. Ay, amom ka di, Joy. Adda ni Aldrin ita, ijay store, agin inom. Kat isupay amis mo, ti agpapainom. Adda ka di kwartana? Tanagadumad jay sang-sangun nga arak. Anya? Ti 3,000 nga intad ni mama kanyak. Pinilit na nga inala. Nalabit aday dya ti ginastos na. Ay, una yan. Amom, maasyanakan ka, Joy. Kat kayat ko nga ibagakan ka, amaag ka. Ha? Ibantay mo lat ti bagim kan kwa na. Idinto, tamadimat ti aramid na. Pedring, Imbagak day ta, gapu ta maasyanakan ka. Pedring. Masair ka man, ngam day ta ti pudno. Natibker nga agpayso ti panagayat mo kan ni Aldrin. Ngam di nakamat mo nga ipatag. Joy, di ka kumaagbalin amaag. Amin nga da iti aglawlaw ko. Kontrada iti relasyon mi kan ni Aldrin. Apay akasta kayo. Nasa ti kasta. Gapu ta di mo makita, ti makit-kita mi kada kayo kan ni Aldrin. Ngamin, nagbalin kan amaag, gapu iti panagayat mo kan kuana.
Pedring, Okay laeng, uray kaguranak. Awan anyaman na. Ngam sapay ko ma, takanayon mo ang malaglagit ti imbagak. Amay sa ka amaag. Hoy, Joy! Sino ti ururan dito parangan ti kalabaw? Siya? asino kumapay? Nabartag ka. Kat, nanya ko man na bartakak. Saan na bali ah? Tasaan ko mat nga inutang ti bartak ko. Ginastos mo ti 3,000 iti arang? Ito ba'y nabati at duwa kasot? Gusto ni Pedring. Nagbalinak amaag. Sana na mabalinda ito eh. Ala. Umay ka, Joy. Tapaturugin na ka. Kahit kunti maturog. Anya? Kahit kuha si Ara ko pakin ka. Bakit tipan naturog ko. Yamin, ay ayatan ka unay. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din no mapukaw kahit ibiyag ko. Isa pangasim, Joy. Di na ko mapampanawan. Kan di na kisuksukat kinipidring, ha? Anya. Amok, agayat kang kinipidring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga gawin na kanya. Agsaga na langan. Tas sigurado at dakas teramidag kan kwa na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Natibkar nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tanalaos ti panagayat ni Joy ken ni Aldrin. An-anusan nalatta, nga uray agrigrigat iti denana. Saan mat ang maibturan ni Nana Edna, adi na makita ti anak na. Isu nga awisen na ni Ana, kat sarong karanda. Ikkan na daytoy iti kwarta, tadi na kayata nga agrigat ti anak na. Iti may sang aldaw, nabartak ni Aldrin asimbang pet. Kat dita, nakaamiris ni Joy. Itagagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Natibker nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ginastos mo ti 3,000 iti arak? Ito ba'y mat nabati at duwa kasuta? Gusto ni Pedring. Nagbalinak ka maag. Saan na mabalinda ito eh. Ay, Joy. Umay ka ta paturugin na man. Kaya't ko ti maturog. Anya. Kaya't ko si Ara ko pakan ka. Bakit ti pan naturog ko. Ngamin, ay ayatan ka unay, Joy. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din umapukaw kay tibiyag ko. Yuswa pangasim, Joy. Hindi na ko mapampanawan, ha? Kaya hindi na kisuksukat kini Pedring. Anya. Amok nga, agayat kan ka ni Pedring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga agawan na ka kanya. Magsaga na lang, ta talaga dakas, tiaramida kan kwa na. Kastoy kadilat tantibiyag. Kagan anos iti den na ni Aldrin. Aday ta. Naala kong dagiti importante nga alaag. Panawa ko ni Aldrin dito'y kalapaw. Nakaturog ka po iti bartag na. Isu adinak malapdan a pumanaw. Agawid aklangan iji balay. Diya kun maanusan ti uga alit.
kan aramid ni Aldrin. No kasta, panawa mo ni Aldrin balasang kaw. Wen Uncle Kaloy, jakon maanusan ti aramid kan ugali na. Di na kaya ti manggad. Awan nga rod. Awan na talaga ti ambisyon na itibiyag. Rumbang kumaapanunutin na ti masakbayan yaw. Nang runa kat agdadagsan akon, Uncle. Kanayon ko matabagbagaan, nga mawandenggan na. Akit ala, nasaya at no agawid ka pa'y langin di balayaw. Kaanak ak ngagpaiso ni Aldrin, ngam saan anasakit tinakam ko no panawam. Tamok matasadot. Da kayon ton ti makaam mo amang ibaga iti inana, Uncle. Nakakandado ngamin di balayda itay. Iso ang naglayo na kun iti balayo, tapno agpakada. Ala, nasaya at mat. Mabit lang tamangalak iti strawberry, tayawid mo. Ha? Ay, agyaman ak no kasta, Uncle. Makapangpanganak iti strawberry. Nga mabainak at dumawat kada kayo. Mabit lang, tinak mangala iti iyawid mo. Makitam, dahita nagbambanagam. Kita man talangam. Papa, agsubli akon dito'y balakay. Jakon kabawalan ti makidin na ni Aldrin. Nasaya at mat, tanakapagpanunot ka matlaang. Kat daytoy tilaglagi pam. Iti kanito asumurot ka pa iti day di alalaki. Saan kan apaster kan pa dito'y balay? Nalawag? Juan, Papa. Sukir ka nga inanak. Unayan ti aramid ni Aldrin, nagawan ababain na. Mama. Ay atek laonay ni Aldrin. Kasla jak maipturan at jak makita. Takderamon ti panangpanaw mo kankwana. Nasaysaya at no saan kan ngagpakpakita kankwana. Mama. Sa anak akontra iti ayan-ayat yo, iha. Gapot sa anak ngagpilpili iti agbalin aman ugang. Ngam kasano nga rodmat ti biagyo, tasadot mat gayam. Mama. Lipatem laengan ni Aldrin. Kat ituloy mo ti agadal, apaman ang makapagpasngay ka. Anya ita ti aramidam, tapinanawan na kan ni Joy. Nauman kan ka, Aldrin. Surutak ni Joy, Angkal. Kaya't kung agsubli iti denak. Saanin nga agsubli kan ka ni Joy? Nukumata na saya at kakankwana. Nalabit asan nakapinanawan. Angkal, saan anasaya at ti aramid mo? Iso abay amon ni Joy. Tawan maited mo akinanam ay kankwana. Agbababawi ako, Angkal. No kayat mau nga agsublikan ka ni Joy. Sige, ipaneknek mo dayta. Ituloy mo ti agadal, ket agbalin ka apagwadan. Iti dayta nga aramidem, bareng maaklon na kantupay ni Joy. Gimata nga kun iti kawas ti maladaga, tapno nakasagana amin an iha. Mama. Manulaangan abulan ti palapsan, kat aganak kanton. Juan, Mama. Di ka agdanag iha. Siya kun amis mo ti mga iwan iti ipas ngay mo. Agyaman ak unay, Mama. Babae timpas ngay mo, Joy. Juan na ron. Naragsak ka kadita, adan anak mo, friend. Naragragsak ako, Ma. No adda ni Aldrin iti sibay ko. Dumtang to ti panawin nga kita kayo. Ana. Ngam no ita, nasken asurutem pa'y ti pagayatan da mamakan papam. Agadal ka, tapno makalpas ka. Ana. Saan laang atirik namkin ni Aldrin ti panunutam? No di pa'y kat ti masakbayam. Anya, agadal ka? Sigurado ka, Aldrin? Wala nang, ituloy ko ti agadal.
Katag sapulak iti panggadak, tapno makaurnungak. Ala, tangay kas tati kunam. Sige Adamot je baka ni tatangyaw. Ila ko tayaw, tapno adda pagadal mo. Ha? Pudno ka din, nanang? Wen, nulakat pudno ti kunam nga agadal ka. Di ila ko men, jay may sa abakan ni tatang mo. Sige iha, ingkan, tapno di ka maladaw iti klase. Siya kundi makaamukin ni baby. Sige nga rod, mama. Makilogan akon iti kotse ni papa. Idagas na kon iti pagadalan. Wan iha. Wan gayam iha. Palagipan ka manan. Una ti panagadal mo, sakbay ti boyfriend. Wan, mama. Kanawanin panggap ko ang maki-boyfriend. Nasaya at launay. Hello, Joy. Oh, Joel. Si Kamot Gayam. Oh, anya. Umunag tan tita classroom. Sige. Ad-ada pimintas ka ita. Thank you. Nanang, inak ko ni di pagadalan. Masapak to nga gawid. Ta inak pagpasada iti tricycle ni Uncle Kaloy. Sige Angam saan kanto nga taan na banog, ijay pagadalan yaw. Saan, nanang? Saan na bale? Ta sa anak ko ni Amarabyan ngagpasada. Sige. Ta isupay akwartam ti matgedam dita. Wen, nanang. Ala, ingka nga rudan, tadi ka maladaw, anak ko. Wen, nanang. Inted kumeten kan ka idirabi tay allowance mo asang haribo. Makaamukan amang yan anay. Wen, nanang. Panagkunag kat seryoso ni Aldrin iti panagbalbaliw naman ang loreng. Ay, sapay kumangarod takasta. Katagad-adal pa yain. Ken jakon makitkita na bartay. Wen, Kaloy. Isungarod ang maragsakan na kunkwana. Ay, kunaklakit din no agtalinaed asadot ken bartag. Malagip ko ni Joy. Mga no agad-adal matenday jay. Kain nagpas ngay pa yain. Ay, sapay tagim magat-matan ni Joy. Ay, sadot matday jay amaysa. Di na pa'y mainawan tinangananda. Ket no makipurdiya pa'y idi ni Joy. Tapno madan iti kwarta. Kasta ka day. Ket si dadaan maid apa isuro iti trabaho iti gardain. Nagburas da iti strawberry. Ay kapilitanen tano saan nga aggunay, talaga nga agbisinda. Nasingpet met ni Joy. Day talaeng tatalaga asaan anayruam iti trabaho. Tadalakit nga ron katulong da. Ala, sapay lako mga rod, tagim magatmeten akas ken ni Aldrey. At akon dito asid ang tibalay da, Joy. Agyanak pa'y laang dito'y. Sapay ko mata makitak, kat makasaritak, ure apagbiit laeng. Ni Joy tinakaangkas iti motor. Asino ti lalaki akadwana? Dayjay, umunagdan iti balay. Nakaturo pa lang ti anak ko, Joel. Pudnugay mga danak mo. Kunak ano kun kunam laeng? Wen, adda. Ayan nga ti amana. Pinanawa kon. Manon abulan tinapalabas. Pulos adikam nagkita. Amo na ka di nagpas ngay ka? Amo na ama si Kuga kay di pimanawak. Ket, ay ayatom ka di. Aging ka ita. Okay lang. Oray saan mo asong batan ti saludsod ko. Oh my ka. Agtugaw ka biit. Tamang isaganak iti merindaan ta. Sige, inkan, Joel. Agyamanak iti panangitulod mo kanyak. Kung may kasukunan ito nagsapa, tagid dan tama pan iti pagadalan. Saanan? Agkita talaangan iti pagadalan. Sige. Alang arudan. Inkan.
Sige, agpatuloy ak nga roden. Agkita tantulatan iji pagadalan intong bigan. At titulong ko kan ka, Aldrin, kaanakan. Imbag lang nga inayon mo iti allowance mo. 5,000 day tao. Ha? Uncle? Awate mo, kaanakan. Naragsakak at tumulong kan ka. Gapo ta makitak ti panagbalbaliw mo. Agyaman ak, Uncle. I-guide mo ti agadal, kaanakan. Tadda kami pa ya tumulong kan ka. Dagiti anak ko, at dadaamin na ni di abroad. Gapo ta nakalpasdan, iti panagadal da. Huwin nga rod, Uncle. Apalak launay ida. No makalpas ka iti panagadal mo, mabalin mo ti agtrabaho iti ayanda. Tulungan da ka, dagiti kakasinsin mo ijay. Agyaman ak, Uncle. Ngem, depende latakan ka. No anya ti kayat ma. No agabroad ka, wenno dito'y kan agtrabaho. Tinapatag ita ket makalpas ka iti panagadal mo. Wan, Uncle. Igad ko ti agadal. Kat agyaman ak. Tadda kayo at tumultulong kanyak. Adtuyan dagiti kawus mo alinabaak, Aldrin. Awan pa'y oras mo nga aglaba iti kawus mo. Labaak to kumananang. Nagbannog kayo pa yan naglaba. Anya nga iti oras mo nga aglaba. Katkalpasan ti klasem, agpasada ka iti tricycle. Sakat nagsapa ka nga agraeng, taing ka agsibog ijay garden. Sakbay asumrag ka iti klasem. Kabalak-lata, nanang. Ala, bay anak latta amang ilaba kadag iti kawus mo. Nanang. Amom, anak ko. Kastoy, ti kayat ko amakitaken ka. Kat naragsakak iti makitkitaken ka ita. Saan nakas iday akanayon ka nga ungtan. Gaputamadi ti aramid mo. Pakawanandak, nanang. Wen, anak ko. Kat sapay ko matagtultuloy ti panagbalbaliw mo. Tapno na saya at to ti masakbayam. Sige, agpalami istapay, Ana. Oh, ato ti baso. Agyaman na, friend. Magustuak ti timplam. Ay, ungayam. Asino dyan nakitak akadwam alalaki di kalman, Joy? Natarmat. Simra kayo iti may sa restaurant. Nalabit ani Joel, ti kaadalak. Kaadalam? Uwan, ni Joel. Iso ti kanayon ko akadwa iti pagadalan. Saan ka di amabalin a babae laangan ti kanayon mo akadwa? Kuma, ngam, kaslaawan mayat a makikuyog kanyak a babae. Jakman amo, awan matmadi nga aramidak. Kat, ni Joel. Awan makunakan kwa na, friend. Naanos agayam. Kan naanos amang isuro kanyak, no adda jak maawatan iji klase me. Saan nga tanga agayat kan ka ni Joel? Ay, mabalin akasta. Ngam awan pa'y mat nasasaona nga agayat kanyak. Kat sige, agayat ka kadikan kwa na, friend? Ha? Agayat ka kadikin ni Joel. Joy? Agayat nga ta ni Joy, ken ni Joel. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo itaalawas anapauluan. Natibker, nga ayata. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Jonar Rebutaso. Computer Recording Technician, Joseph Binawe. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, nagbalbaliwan ni Aldrin. Kat intuloy na ti panagadal na. Si dadaan mat ni Uncle Nakaloy at tumulong kan kwa na iti pinansyal. Tapnula ang makalpas iti panagadal na. Iti sabali a bangir. Kalpasan ti panagpasngay ni Joy. Intuloy na mat ti panagadal na. Kat dita anam-am muna ni Joel. Nagbalindang agpagayam. Kat isuda pa yan ti kanayon nga agkuykuyog. Iti maysa nga aldaw. Si marungkar kankwana ni Ana agayem na. Dinamag na iti daytoy. No adda nga ta panagayat na iti baro. Wenno awan. Itagagayam. Denggen ti tuloy ti seryetay o itaalawas a napauluan. Natibker nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Awan makunak ka ni Joel, friend. Naanos agayam. Kan naanos amang isuro. No adadyak maawatan iji klase me. Saan nga ta nga agayat kan ka ni Joel? Mabalin akasta. Ngam awan pa'y mat nasasauna nga agayat kanya. Katsi ka, agayat ka kadikan ko na? Ha? Agayat ka kadikin ni Joel, Joy? Saan, Ana? Kan awan pa'y dayta iti panunod ko. Tati kayat ko. Ipamaysak ti panagadal ko. Iti kasta, makalpasak. Kat maadaanak mo't itinatalgad apanggadan akaskan ka. Sigurado ka saan ka nga agayat kin ni Joel? Saan? Kat ni Aldrin, ay ayatom ka di pa'y? Wen, ay ayatat pa'y laang. Ngam iti kanayon nyo apanagkuyog kin ni Joel. Ang mga no agrosing ti panagayat mo kan kwa na. Kasta nga ta? Wan mat. Awan maibagak iti dayta, Ana. Basta tinapatag kanyak ita, kat ti panagadal ko. Ipamaysak laang ti panagadal ko. Kat, kasanon ni Baby Aldrina, Joy? Awan kadit panggap mo amang ipakita kin ni Aldrin? Addan tulat ta panawan. Ngam saan pa'y nga ita? Saan ahos daw ti panagpampanunot ni Aldrin? Isu adyak kayat nga ipakita ken kuana ti anak mi. Am-amum ka din ni Aldrin, Ana? Wan, Tito Cardo, am-am mo. Ibagam kan kuana, asaanan nga agpakpakita kan ni Joy. Jak kayat nga agkita dapay. Tito, Saan ko ang magustuhan tikas kan kuan amanugang? Sadot kan irresponsable. wan Tito, idanon ko kan kwa na dayta. Kabalan mi apadaklan ti anak da kan ni Joy. Kat maikan mi itinaranyag ang masakbayan. Isuasaanan anaskan nga agkita da kan ni Joy. Kan lipaten namatan nga adda anak da kan ni Joy. Ibagak dayta, Tito. Yunay-unay mo kan kuana. Asaan ko akayat nga agbalin ang manugang? Heh, saan ang maikari iti anak ko? Kasta tinasao kanyak ti ama ni Joy, Aldrin. Iso nga imayak dito'y balayo. Kat nasaya at matanadanon ka. Tapno si kaamis mo ti makasarita. Wen, amok, Ana. Sana ka maikari ni Joy. Naklon kong dayta. Ngam kayat ko makita ti anak mi. Ay na, nagpintas ang maladaga. Babae ti anak yung. Ay, wan gayam. Mabiit lang ta ipakitak ti ladawan na. Oh, daytoy. Kitaam dito'y cellphone ko. Ha? Ay na, nagpintas ang maladaga. Anya ti impanagan ni Joy kenkwana? Aldrina Joy tinagan na. Ni Baby Aldrina Joy. Aldrina Joy? Kasta timpanagan ni Joy. Impasurot na itinagan nyo anto. Naragsakak iti dayta, Ana. Kat, kumusta ka matan? Bartek ka kadilatakan sa dot ngaging gaita? Kasano ang magustuhan na katinaganak ni Joy no kasta ka mat?
Siyempre, awan na rin niyag amasakbayan ni Joy kan no kastam laang. Nagbalbaliw ako, nana. Kan agad adalak maten. Anya akurso? Business management. No kasta, agpada kayo gayam kini Joy? Kasta ka di? Ala, igaid mo ti agadal, tapno makalpas ka. Wen kaya mana? Tay lalaki ang nakita kakadwa na anak ka motor. Sino day jay? Nalabit ani Joel, kaadalan na. Isuti ka na yun na akakuyog. Kasta ka di? Agpagayam dalaang. Kasta, tiko na ni Joy. Aldrin, itay ka pa'y laeng nga adda dito'y balkon. Ay ingka maturughan. Tamasa pa ka manen amapan ijay garden. Sakbay nga ingka ag klase. Pampanunutak kami ni Joy, nanang. Nakita nga da kadwa na lalaki ang nakamotor. Sino nga iday jay? Kaadalan na kano. Ngamamangan no kaayan ayatnan. Anya? Jak mababalaw ni Joy. No isukat na iti sa bali, nanang. Ngamin, saan ka nasayat kan kuana? Nagaduti nagbidutak kan kuana. Sinayang ko ti panagayat na kanyak. Ala, anya ngay nga rod. Ang saan ko maaday ti rason. Tapno maikaten ti ganas mo nga agadal, anak ko. Nanang, Laglagi pem asidadaan ni angkel mo kaloy at tumulong kan ka. Tapno makalpas ka iti kurusom. amok deta, nanang. Saan mo pa'y laeng apanunutan ni Joy? Agadal ka pa'y, tapno maadaan ka iti natalged at trabaho. Tano da kayo man kan ni Joy ti agkatuluyan. Di addan tumaipanakkel mo kan kuana. Wen, nanang. No da kayo ti agkagasat, agsabat tulat ta ti dalan nyo. Agam no saan, awan mabalain, anak ko. Nagpintas at talaga dito'y park. Saan ako umay dito eh? Idila si kati kakuy-kuyog ko ang makapaspasyarak dito eh. Oray siya. Idila si kati kakuy-kuyog ko ang nakapasyarak dito eh. Kat naragsaka ko na eh. Gapota si kati kadwak. Joel, Joy, sapay ko maa. Tadinak kagura iti ibagatkan ka. sige, ibagamlatan niya dayta. Agayatakkan ka. Joel, Idi pa'y ladamo tatagam mo. Nakarik na ako niti panagayatkan ka. amok nga agayat ka kanya. Nariknak daytan sipud pay. Sipud pay, nakitak anasaya at kaabaro. Saan ka ama ng gundaway? Kan kanayon nakaprotektaran. Tunggal adda pa kaisagmakak. Dayta tiga po na saan ka aliniklikan. Kat nagtalagkakan ka. Gapo iti kinasaya at moabaro. Sika ti best friend ko iti pagadalan. Nagasat unay ti babae nga agbalin a kaayan-ayat mo. Joy, Ngamno ita. Awan pa iti panunot ko ti maki boyfriend, Joel. no kasapulan nga agurayak. Nantanamnamakkan ka. Aramidak, Joy. Joel, pasensyakan. Ngamjak maipanamnamakan ka dayta. Basta ti makunak. Ibilang ta kumatitunggal maysa. Kas ag best friend. Nakalpasa ko niti panagadal ko, nanang. Kat al-alukuyan dakdag iti kakasinsin ko nga agabrod. Dagiti anak ni Uncle Kaloy. Ay, addalataken ka ti pangedeng, anak ko.
Dagiti anak ni Uncle Kaloy ti tumulong kanyak. Alain dak iti Amerika, nanang. Ay saan dalat ta mauma at tumultulong kan ka, anak ko. Wen nga rod, nanang. Ket pagyamanak dayta. Ala, si ka nga rod ti makaam mo. Agabrod ka no day ti kayat mo. Wen, nanang. Kayat ko ti maaddan iti kabukbuko dak a negosyo. Iso nga agurnungak para iti dayta. Nasaya at launay. Aramidak daytoy para iti masakbayak. Nasaya at anak ko, tapi nanunot mo dayta. Ket iti panagsublik. Addanton kabukbukudak a negosyo, nanang. Narigat ti trabaho ije abroad, napatag ti tunggal oras. Kasta tinakuna dagiti anak ko nga dayjay. Uncle, Napagasatan daan nagtrabaho ijay. Iso nga ita, addan balay ti tunggal may sa kadakwada dito'y Pilipinas. Nakagatang damutten iti dagada. aging ga ita, kay kayat dati manggad ije Amerika. Husto ka kaanakan. Ngam dumteng tulat tati kanitaw nga agawid dan, ket dito'y dan nga agnaid. Nakasaysayat da kanyak, Uncle. Isuda ti kanayon at tumulong kanyak. Wen tamuda akasapulam ti tulong. Tulungan da ka iti panagabrod mo. Nagbiit ti panaglabas ti Aldaw manang. Addan ni Aldrin ni Amerika. Ay wen nga rod kaloy. Kahit nasaya at kano ti kasasaad na ijay. Wain manang, tasaan met abaybayan dagiti anak ko. Isuda ti makaamuken kwa na ijay. Ay dakkel ti utang nga naimbag anakam ni Aldrin kana kayo a pamilya. Kaloy, nuawan kayo. Nalabit asaan anak kaadal ni Aldrin. Ti konamkit day, talaga nga inggaid na ti agadal manang. Gaputa talaga kayat na nga isaganaan ti masakbayan na. Ay, wen nga rod, kaloy. Kahit sapay lakuma, tainton agbaligin iti biyag. Kat saan nga agbaliw ti ugali na. Ay, sapay lakuma, tasaan. Joy, jakon makitkita ni Joel. Sa dino itantayan na. Makumikom siguro. Uray siyak. Jak mo tinakit kita. Nang Rona, ket makumikumak iti opisina ni Papa. Kaayan-ayat mo ka din? Anya? Saan? Ngam, urayan na ka. Imbagak kan kwa na, nga awanin panggap ko ang makinobyo. No kasta, kasla pinaay mon. No ita, talaga adyak pa'y kaya ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko ka ni Aldrina Joy. Sa bagay, nasaysaya at dayta. Ipamaysam ti imatang mo iti anak mo. Bay ampay laang ti makinobyo. Anak, kumusta kan? Nasayat met, nanang. Mangipawitak to iti kwarta. Ket mangipatakder kayo iti pasdag. Ha? Pasdag? Wen, nanang. Inawaga ko ni Uncle Kaloy. Ket isunton ti makam mo. Sika ti matungpal. Alang araw, nanang. Kastapay. Umawagak tumanen. Agan-anat kayo akanayon dita, Ay, kastamot kan ka, Aldrin, anak ko. Agan-anad ka, akanayon. O iha, kaslada pampanunutom Wano naman no ka lang iti trabaho. Kwa, Mama. Pampanunutak ni Aldrin. Oh, apay, nagkita kayo ka din? Saan, Mama? Nalabit nga daanan iti asawa. Kasta nga ta, Mama. Mabali na kasta, iha. Nasa uidi kanyak ni Ana. Ngayon tuloy ni Aldrin ti panagadal na. Kat nalabit, nakalpas mo ten akas kanyak. Anya ti kayat mo itama pasamak. Agkita kayo kini Aldrin. No talaga anatibkar ti panagayat na kanyak. Rompang asapulan na kaming agina.
Kat, kasanon no saan, iha? Kaya't nasawan. Awanin pa nagayat na kanyak. San-san anapatagkan ko, ana, ti anak mi, mama. O sige, mangantayon. Agyaman na, ta nakapagsasango tayo mananamangan. Saan akas iti kalabas, adi tay makapagsasango. Gaputa kanayon kayo ang makumikom iti negosyo. Uwan nga rot, mama. Joy, iha. Sikan ti pangitalkak iti negosyo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, papa? Kanito meten tapno aginanaak. Amok akabaalam nga imanihar ti negosyo tayo. Agtalag kayo kanyak, papa? Apay kit dinasaan. Insuro kan iti rumbang aramidam. No kasta, agyaman ako unay, papa. Addaak lang iti likudam, iha. Saan ka apanawan? Uwan, papa. Alangarudan, mangantayon, tadi lumamiis de kiti makan. Sige, mangantayo. Baya ti panagsasarita tayo. Uwan, papa. Naimas dagiti linuto ni mama. Iti mabiait, malpaston da ito'y pasdag ni Aldrin, manang. Wen nga rod, kaloy. Talaga aditan tinangipanan ni Aldrin iti matmatgadan na. Wen nga rod. Talaga akayat na atong palen ti arapaap na. Amaadaan iti kabukbukudan na a negosyo. Wen manang, ket maragsa ka na kunay kan kuana. Iti mabiait, at dantun anak mo anabaligi ang negosyante. Ay, sapay ko mga rod, takasta. Kaloy. Inawis ka dito yung restaurant. Takayat kong agsango ta amakan. Gaputa, maudin da ito yung panagkita ta, Joy. Joel, Mapana ko ni G Amerika. Ijaya ko nagtrabaho. nasaya at nung kasta. Katsapay ko mga tamasarakam iji Amerika, ti babae at talaga ang maikarikan ka. Sapay ko maataad da. Ngam no ita. Sikapay lati ay ayatek. Day tatipod mo, Joy. Sikalat tati ay ayatek. Angan, nagkatuluyan kayo iti sigud a boyfriend mo. Awan mabalin ko. No diti mga klon iti kinapod no. No pay kasta. Kaya't kung agtalinad ti panagpagayam ta. Sige. Katagan-anad ka akanayon, Joel. O anya, imbagman ta si marungkar ka diti balay? Kan andapay awit mo asabong, ha? Wen, papaitidakan ka. Ha? Nagpipintas dagitoy arosas. Ay na, apalan ka. Taawan man laagitad kanyak iti sabong. Apay? Asino tinagapuan day ta asabong? May isa nga agay ayat ken ka. Asino? Asino tinagtaudan ti sabong. Gagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Natibker nga ayat. Dito'y drama tayo ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.